Good morning everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge ne samsa wang dai rabe zene, mipau mipaî ting ge hedua râtewbe kacheube benai, kametungbe kacheube rasam ze, mâ tie mak lei sedu i sa seube ria sa ra de lei. Zaine kametungbe kacheube benai, hedua râtewbe kacheube za, pelam lam ze kecheicheina, chambi gu leusedu, pe rasam ze sa cham dau lakbe, mâ ne tiebe gene kanggua lei ze kechîngme ne mâ sa dadege, aipau ’nchui ge bambe ziegene i sa heruai ra chang gu de lei. Zaine pelam lam mâ sa cham dau lakbe rasam de lei kacheube ze anui chi a de lei. Zaine i ze mipau mipaî sie tewtaube peu mak ta, mipau mipaî sie tewme ne sa gum za kemi hit za ya sa chi ta da leu lei ze, mi sa seube ria ze sa ra de lei kacheube ze ningnui chi a de lei. Zaine chuna ting ge du mipau mipaî sie tew ze bamme lamui rei, leusedu mâ kekie ta da. Mipau mipaîme ne tewdiak ze bambe kametungbe kacheube nai, hedua râtewbe kacheube ge ze, pelam kena bambe tak ze du, kametungbe ’nchui gene sa gut kai rai ra de lei. Pa tingkum tâtew wangtut kai lu ze, miram na ting sia dadege, tew ze sak ra chambe ziegene, metung ra kau ga ze, peram na phut pung mak ta ra mak ta, peram na pia tew mak ta ra mak ta dege, kechîngme ne keluage kesa kerang tew ze bamme ram ne metung langbe lamui. Zaine chipau metung langbe ge ze, nang ne henai kum â metung ra de lei ze, metung langbe pa ’nchui kat bambe ze anui chi a de lei. Zaine miram na ting yi dau ze, lungka tingheu kau ngia dadege, metung kahengei lei. Metung kahengeibe kacheube du peram na phut ta leu lei ze, chiza keluame ne langsuaibe du ga da. Metung hengei ze, metung nei helit ze, metung kahengeibe ge, chige mâ tâtew hekap siak kaibe peu, helua hekap siak peu zene metung gu lei, mipau mipaî sie ge. Kane chuna ting â rakame lei ze metung ze lamui, leusedu, penui â apau sie za teisua ta di da. Metung ra hangge mâ ne pei ’ngkap ze kametungbe bam de lei. Leusedu Christian mâ kametung lei, mâ ketew lei kacheu ba tew ta da. Chuna ting â kedei peirei lungbe, mira sie kecham cham bambe chai sui ze, mi ne miram na zaine mi gu society ge yi ra rabe zeu peu ze, pe zeu ze chiam mai nibe ziegene, mi ne tei tâtewbe pezat kecham chambe bam de lei, leusedu. Chuna i ne saibe za mipau mipaî ne tewdiakbe ta, zaine chuna riâ chang ze mipau mipaî sie tew ze bamme ne teitat ze bambe rasam de lei. Aize anui ningchi ra de lei. Christianme du chama, Herakame du chama ke ning mau gai zaine seu ’nsia ra mak de lei kacheube ze chi a de lei. Zaine kametungbe ge, metung langbe kacheube ge ze, miram na ting sia dadege metung ra kau ga ze, nang ne henai kum â metung ra de lei ze keluame ne lang ai bei ze, metung ra chang ze metung dizai na hega bam ting ge, metung rabe peuki ge peram name ne metung huai acheu ra da, rehuai kai gu, zaine chi kametung peuki ge rehuai kai dezaine, kametung peuki lei ze, chige kechîngme ramme hangge hezau kedai gu lei. Hezau kedaibe ze sak gu zaine, miram na ting yi ze, lungka tingheube ngia ze, metung hengei dadege, helua kahekap kapbe peu zene metung gu lei. Zaine chi helua kahekapbe hekapbe ze, pa ne metung rabe ziegene helua kahekap lei kacheube ze anui chî ra de lei. Zaine tew ze sak ra ga leu lei ze peramname ne, peramna phutpung ze, peramname ne metung ra langaibe peu ki za, tew ze sak ra ga leu lei ze, helu bibe ting ge hedua ra tew gu lei. Chi hedua ra tewbe ge ze, tew ze sak ra ga leu lei ze peramna phutpung ai ni kau, peramname ne lang ai ni kau dadege, miramme hedua ra tew mak leu su pa hedua ra tew gu, zaine pa hedua ra tewbe ge ze, tingkung, zaine timphei. Timphei ge anui chuna field ge mei, kau ge mei, kamlikbe timphei mak lei, lesu timphei pe pui tewbe peu, mâ pat lakbe kau, pha pat lakbe kau, pe mâ kantipbe kau, tingkung lei ze pe mâ kantip ta, zaine timphei lei ze pha pat lakbe peu, pe mâ kantippeu zene kena tei lu ze, hedua ra tewbe ge hezai, mâ piak ge hezai kai lu ze chipau tingkung benai timphei ze sum lu ze hedua kezin gu lei. Zaine ai hedua kakezinbe kacheube ge ze, anui ’nda mipau mipaî ne tewdiakbe benai, chuna ting ge Bible ge Israelme ne teidiakbe, rau ai diakbe, tak za kat de lei kacheube ze anui chî a de lei, lesu du. Kakellumbe si mâ mâ dai di ga sui, anai ki, ’mpau ’mpaî ne tewdiakbe za hetuai gum ze bam da, tingkung gum ze ’ntip ra, timphei gum ze hedua ze ’ntip ra, ze hezai kakezin kau lei, zaine hetuai za i chikam ta da, zaine hedua kacheube ge du, anui pelam chî mi rabe hangge, ’nseu, zaine hedua kacheube, pe zi a ke kam de lei, parimba ke kam de lei, lesu du ’nseu di na, hedua ze ’nzui mak ku, zaine hedua acheu di zai na, dak lu ze, ’nzui lu ze, ’nseu a ’nseu kam da leu lei ze, ’nseu kam pei ge hedua ’nzui lu ze dungaibe du ze, hedua ku de lei, zaine ’nseu dai dadege hedua ’nzui mak ka heki lu ’nrangai lu ze, mik, pe mik mik medai bam ze pe mikme ne, apau lui ’nseu ge su kai tai da, lesu hedua dege ’nzui lu ze, hedua lungge kai de lei, lesu du. Tewbe tak kecham cham bam lesu du, parimba za kat de lei, kacheube ze anui ning chî ra de lei. Zaine, miram na ting yi ze, lungka ting heube nia, dadege, metung nei helit ze, pa tingkum ge, hetâtew hekap siak kaibe peu, helua hekap siakbe peu ne metung gu lei. Zaine, chipaupeu ne metung zai ’ndu, hega bam ting ge, metung huai kai wang gu, lesu du. Hedua ra tewbe kacheube za, miram na ting yi dadege ka metung peu run mak haimena, tewdau dui kambe kau. Zaine, haimena, chize helu bibe ting ge hedua ra tew gu lei. Zaine hedua ra tew menggia dadege, kechîngme ting â hedua ra tewbe ze, misui i kakesangbe kau, zaine pa heli du i kasangbe kau de lei. Misikiname â sa ta di ze hemeime ramme, hemeime napeuki ramme, misikiname du kû lu ze bam ze, miramname du taktew ra kû ze him, him ze, kahelube gum ze tew ze sak ze, helu him ze bambe kau de lei. Zaine, mipau mipaî ting ge hedua ra tewbe za mi ’nchi kakasang kau de lei, kacheube ze anui chî ra de lei. Hedua ra tewbe kacheube ze, kametungbe chui ge sa cham mai dau lakbe pa ’nchui bambe benai, sa cham dau duibe chui ze, i sa hangbe ge nangnui ning chî ra num gai de lei. Aigene pelam ze, hen chamchei ze hensua rabe du ga, kametungbe gene hedua ra du tew da, zaine metung mak leu se du miram na ting yi ze, kegeu ga ze tew ze sak ra hangge bam dadege, haimena hedua ra tew kam kau lei kacheube ze anui chî ra hangge Mipau mipaime ne tewdiakbe rasam, mipau mipaî sietewme ne sa gum za, ya sa wangchang lak ta, zaine chi du chi nggam mak ta, ya mipau mipaî sie lei ze tewtaube peu mak ta, kelum sie gene achu lungkeu aibe runne zau nu mipau mipaîme sia tew mak ta, chipau ziegene i sa wangchang makbe chui ram za, chî kamime ramme bam zaina rangmi gai ra da, zaine aize mipau mipaî ne tewdiakbe kacheube ze, chuna rehei kechangbe hename chitat bam ra hangge, mi hiatew ze pa ’nreime leina chi du chibe ngia bam gu, leusedu kechîngme lei, leusedu mipau mipaî sie chi ta di kau ram du misongga lamui, mi chikabe ram lei ze lamui lei, chipau ziegene hename ramme chi ra hangge i sai de lei. Zaine chuna ting â mi rasie kecham kecham bam dibe ziegene Christianme cham ma, Herakame cham mak ge, mi teitatewbe petak ze kecham chambe bam di da. Mipau mipaî sie ne, sieme ne tewdiakbe ta za anui tew ta di dei kacheube ze anui chî a de lei. I Heraka ’mpeu mak ta, Herakame sie kacheube za i chî mak leu lei ze ka metungbe chui ga penui ze metung langbe bam da. Metung lang leusedu, mipau mipaî meting gene ka metungbe sie gene, metung ta dibe ziegene, mipau mipaîme sie sa chu aibe chui ge, Herakame ne tewtatbe tak benai, Christianme ne tewtatbe tak ze, kecheîne pa ’nchui sa tau ai ra bambe ziegene i sai de lei. Namai aipau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du tua da.